Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dynw na'r trysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan, ddaeth I meddiant gyda'm Duw. Croeso gynnas I bawb ohonoch chi. Yma ata I eto i'r stydi yma yn Llansannan. Mae hi'n gychwyn hanner tymor I ni sydd efo plant yn ysgolion Conwy, hanner tymor estynedig. Sori I bawb ohonoch chi sydd dan gyfundrefn arall ac yn cael llai o wyliau hefo'r hyn sy'n digwydd yn y newyddion ar hyn o bryd, pwy a wyr be fyddwn ni'n cael wneud neu ddim yn cael wneud mewn chydig wythnosan de. Ond gan I bod ti yn gychwyn hanner tymor, wrth gwrs, da ni'n tueddu I feddwl am wyliau fel cyfle I blant ac I athrawon gael chydig bach o orffwys a cael cyfle I adnewyddu cyn mynd yn ôl I fywyd arferol. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ddarlun da I ni ystyried be da ni'n neud wrth ddod at yn gilydd I addoli yn gyson bob wythnos. Mae o yn gyfle o'r newydd I ni ddod at Dduw, I ni gael yn adnewyddu wrth I ni roed yn hun iddo fo mewn mawl, a gwrando ar ei air o, ac ymatab trwy nerth yr ysbryd glân i'r hyn yr ydyn ni'n glywed hefo'n gilydd. Mae yn gyfnod digon rhyfedd, digon pryderus. A mae hefyd, dwi'n ymwybodol, yn gyfnod lle bydda nifer ohonan ni, fel arfer, nifer o'r capeli ni yn cynnal Gwasanaethau Diolchgarwch. Wrth gwrs, oherwydd yr amodau na, dydy pawb ddim yn gallu gwneud hynny yn y cyfnod yma, ond dyna fydd yn thema ni yn y gwasanaeth bore yma, diolchgarwch. Ac yn benodol ella'r cwestiwn o sut ydyn ni'n gallu bod yn ddiolchgar pan nad ydy pob peth yn dda yn yn byd ni nac yn yn bywydau ni. Oherwydd, wrth gwrs, mae'r Beibl yn llawn o anogaethau, yn llawn o ddarna sydd yn cydnabod mor anodd ydy bywyd, ond eto yn yn annog ni I ddiolch I Dduw. Hyd yn oed mewn sefyllfaoedd anodd. Meddyliwch am hon fel enghraifft. Esiampl gyfarwydd I ni o Salm 100. Dewch chi mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd. Y mae ei gariad hyd byth a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Mi fydd na nifer ohonoch chi, dwi'n siŵr, wedi clywed newyddion trist yr wsos dwytha yma am farwolaeth un o'n blaenoriaid hynna ni yma ym Mroaled, Mr John Williams neu John Foniog Llanefydd fel da ni'n ei nabod o. Oedd o wedi bod yn flaenor ers 64 o flynyddoedd, os coeliwch chi hynny. Ac mi oedd o yn un oedd yn eithriadol o ddiolchgar hyd y diwedd. Ac wrth I ni gyd ymdeimlo naturiol hefo'i deulu fo, wrth I ni gyd ymdeimlo hefo'i gyd aelodau, ei gyd flaenoriaid o yn Llanefydd, da ni hefyd yn meddwl am deuluoedd sy'n mewn sefyllfa bryderus yn wynebu y triniaethau, salwch ac yn brwydro yn erbyn unigrwydd a rhwystredigaeth y cyfnod yma. Ac wrth I ni ddod ar pethau mae I gyd hefo ni at Dduw, mae'n briodol bod ni'n cychwyn felly yn gweddio. Felly dowch I ni droi at Dduw a gweddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn rhoi clod a mawl I ti y bore yma. Yn diolch dy fod ti'n Dduw mor fendigedig, dy fod ti yn dda, bod dy gariad di hyd byth a dy ffyddlondeb di hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Wrth I ni ddiolch am y rhai sydd wedi'n gadael ni, wrth I ni gyflwyno teuluoedd mewn hiraeth, mewn gofid,
I ti, da ni'n gofyn o arglwydd Dduw y byddi di yn dangos dy hun yn noddfa ac yn nerth. Y bydda ni'n profi o dy gariad di trwy'r ysbryd glân mewn ffordd arbennig, ac y byddi di, arglwydd Iesu, yn dod yn fwy godidog a hyfryd yng ngolwg pob un ohono ni, wrth i ni fyfyrio, wrth i ni ildio I ti. Arwain I rwan, os gweli di fod yn dda, trwy dy ysbryd glân, a boed I ti fod yn bopeth I ni, a nina yn hangan yn gofyn am faddeuant, ac am dy dosturi, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am foli hefo'n gilydd rwan, moli ar gan, wrth I ni ganu cyfieithiad o emyn diweddar gan Keith a Christine Getty a Stuart Townend. Come People of the Risen King. Mae'n gam sydd yn annog ni I foli Duw a diolch iddo fo am be nath o trwy Iesu Grist. Waeth be ydy'r sefyllfa. Dewch bobl Crist, cyfododd ef, canwn fawl i'n berenni'n byw. Wel, I rhai ohonych chi sydd yn darllen llais brawled, mae'n bosib eich bod chi wedi sylwi ar yr hysbyseb bach da ni wedi rhoi ynglyn â apel ddiweddara cymorth Cristnogol. Da ni wedi bod yn annog cyfraniadau ac mae'r apel ar hyn o bryd yn benodol ar gyfer lle mae yna brinder bwyd o gwmpas y byd.
a mae Cymorth Cristnogol wedi partneru hefo'r World Food Programme, sy'n golygu am bob pint mae Cymorth Cristnogol yn ei dderbyn, mae'r World Food Programme yn cyfrannu 67 pint i atab y galw lle mae yna newyn a brinder bwyd o gwmpas y byd. Felly os ydych chi yn dymuno cyfrannu, mi fyddwn ni yn derbyn y cyfraniadau hynny ac da ni'n gofyn i chi gyfrannu erbyn diwedd y mis Hydref 31 os di hynny'n bosib. Manylion i gyd wrth gwrs yn llais broaled, ac os nad ydych chi'n derbyn llais broaled, mae o'i gael trwy wefan eglwysibroaled.com. A diolch i chi o flaen llaw am eich eilioni yn barod, dwi'n gwybod. Yr un peth arall dwi isio atgoffa chi ohono fo ydy Sul nesa fydda i ddim hefo chi, ond mi fydd aelodau broaled yn cael chydig bach o blast from the past, achos Meirio Morris sydd wedi cytuno i ddod ata ni i bregethu, a da ni'n gobeithio cael cyfle i gael sgwrs efo fo i weld sut mae pethau mynd yn Llandysul, yn wir sut mae pethau mynd ar draws Cymru yn y cyfnod anodd yma i'r Eglwys Bresbyteraidd fel pob enwad arall. Felly cofiwch am hynny, 1:30 wedi 10 dy Sul nesa, ac wrth gwrs, mae rhaid i fi ddeud hefyd, cofiwch bod ti'n droi clocia dy Sul nesa rhag ofn i chi gael eich dal. Dwi'n gwybod am amball un mae cerdded i'r capel wedi bod yn helpu iddyn nhw gofio os ydyn nhw awr o flaen neu awr tu ôl, hynny ddim gynnon ni, felly triwch os allwch chi roed o lawr ar ryw nodyn bach i gofio troi clocia. Cyn i ni fynd dim pellach, da ni yn mynd at yn darlleniad rwan. Y darlleniad fydd yn helpu ni feddwl am y thema diolchgarwch, a da ni'n troi at yr Hen Testament. Da ni'n troi at lyfr Daniel, a dwi'n ddiolchgar iawn i Bryn Jones Henllan am ddarllan o Daniel pennod 6 ac adnodau 1 i 17 o gyfieithiadbeibl.net. Dyma Darius yn penderfynu rhannu'r deyrnas gyfan yn 120 o daliaethau, a phenodi pennaeth ar bob un. Byddai peneithiad y taliaethau yma yn atebol i 3 comisiynydd, ac roedd Daniel yn un o'r rheini. Y 3 comisiynydd oedd yn gofalu am bethau ar ran y brenin. Yn fuan iawn, daeth hi'n amlwg fod Daniel yn llawer mwy galluog na'r comisiynnwyr eraill, a pheneithiaid y taliaethau i gyd. Roedd ganddo allu gwbl anarferol. Yn wir, roedd y brenin yn bwriadu rhoi'r deyrnas i gyd dan ei ofal. O ganlyniad i hynny, roedd y comisiynnwyr eraill a pheneithiaid y taliaethau eisiau ffindio bai ar y ffordd roedd Daniel yn delio gyda gweinyddiaeth y deyrnas. Ond roedd nhw'n methu dod o hyd i unrhyw sgandal na llygredd. Roedd Daniel yn gwbl dibenadwy. Doedd dim tystiolaeth o unrhyw esgeilistod na thwyll. Does gynna ni ddim gobaith dod â cyhuddiad yn erbyn y Daniel yma, ond i bai ein bod yn dod o hyd i rywbeth sy'n gysylltiedig â chyfraith ei dduw, medden nhw. Felly dyma'r comisiynnwyr a pheneithiaid y taliaethau yn cynllwynio gyda'i gilydd ac yn mynd at y brenin a dweud wrtho, Frenin Darius, bydd fyw am byth. Mae comisiynnwyr y deyrnas, yr uchel swyddogion, peneithiaid y taliaethau a chynghorwyr y brenin a'r llywodraethwyr yn meddwl y byddai'n syniad da i'r brenin wneud cyfraith newydd yn gorchymyn fel hyn. Am 30 diwrnod mae pawb i weddio arnoch chi eich mawrhydi. Os ydy rhywun yn gweddio ar unrhyw dduw neu ar unrhyw berson arall, bydd yn cael ei daflu i ffair llewod. Felly eich mawrhydi, cyhoeddwch y gwaharddiad ac arwyddo'r ddogfen, fel ei bod yn gwbl amhosib i'w newid. Bydd yn rhan o gyfraith Media a Phyrsia sy'n aros a byth i cael ei newid. Felly dyma'r brenin Darius yn arwyddo'r gwaharddiad. Pan glywodd Daniel fod y gyfraith yma wedi ei harwyddo, aeth adre a mynd ar ei luniau i weddio, fel roedd wedi gwneud bob amser. Roedd ganddo ystafell i fyny grisiau a'i ffenestri'n agor i gyfeiriad Jerusalem.
Dyma lle roedd yn mynd 2 gwaith bob dydd, I weddio ar Dduw a diolch iddo. Dyma'r dynion oedd wedi cynllwynio gyda'i gilydd yn mynd I dŷ Daniel, a'i gael yno yn gweddio ac yn gofyn I Dduw am help. Felly dyma nhw'n mynd yn ôl at y brenin ac yn ei atgoffa am y gwaharddiad. Wnaethoch chi ddim arwyddo cyfraith yn gwahardd bobl am 30 diwrnod rhag gweddio ar unrhyw dduw na neb arall ond chi eich hun eich mawrhydi? Ac yn dweud y byddai unrhyw un sy'n gwneud hynny yn cael ei daflu i'r llewod? Do yn bendant, medde'r brenin. Mae bellach yn rhan o gyfraith Media a Phyrsia sydd byth I gael ei newid. Yna dyma nhw'n dweud wrth y brenin, dydy'r dyn Daniel yna, oedd yn un o geithion o Jwda, yn cymryd dim sylw ohonoch chi na'ch gwaharddiad eich mawrhydi. Mae'n dal ati I weddio ar ei dduw 2 gwaith bob dydd. Pan glywodd y brenin hyn, doedd e ddim yn hapus o gwbl. Roedd yn ceisio meddwl am ffordd I achub Daniel. Bydd o drwy'r dydd yn ceisio meddwl am ffordd i'w helpu. Ond gyda'r nos dyma'r dynion yn mynd yn ôl gyda'i gilydd at y brenin, ac yn dweud wrtho, cofiwch eich marhydi fod y gwaharddiad yn rhan o gyfraith Media a Phyrsia. Dydy cyfraith sy'n wedi cael ei arwyddo gan y brenin byth I cael ei newid. Felly dyma'r brenin yn gorchymyn dod â Daniel ato, a'i fod I gael ei daflu I ffa'r llewod. Ond meddai'r brenin wrth Daniel, bydd dy dduw yr un yr wyt ti yn ei addoli mor ffyddlon yn dy achub di. Cafodd carreg fawr ei roi dros geg y ffau, a dyma'r brenin yn gosod ei sêl arni gyda'i fodrwy, a uchel swyddogion yr un fath, fel bod dim modd newid tynged Daniel. Mae yna nifer o bethau digon rhyfedd sy'n dod I ran rwy'n wrth fod yn rhiant. Ac un ohonyn nhw, mae rhaid cyfadda, ydy y profiad digon rhyfedd hwnnw pan ydych chi'n ffeindio'ch hun yn deud yr union yr un brawddega yn yr un tôn ag y gnath eich rhieni chi ddeud wrthych chi. Un enghraifft dwi'n gwybod amdano fo'n digwydd yn aml ydy y frwydr wrth y bwr bwyd. Ydych chi'n gallu clywed y brawddega yma yn rowlio oddi ar eich tafod chi cyn I chi ddeud dim byd. Bita fo, ond dwi'n isio bwyd. Diom ots gynnau, da ni'n gwastraffu bwyd bita fo. A peth arall, wrth gwrs, ydy yr anogaeth, yr ymdrech I drio dysgu plant am bwysigrwydd diolchgarwch. Iddyn nhw ddiolch am bethau weithiau pan dydyn nhw ddim yn dallt pam bod angen diolch am y peth hwnnw, tuag at neu i'r person hwnnw nad ydyn nhw'n siŵr iawn pwy ydyn nhw. Ond pam bod diolchgarwch mor bwysig? Pam da ni'n parhau I roed y fath bwys arno fo wrth fagu plant? A pam mae ysgolion yn pwysleisio yr un peth ar hyd a lled y wlad? Pam bod diolchgarwch mor allweddol I ymatab y Cristion I Dduw? Siawns nad ydy'r holl alluog yn poeni gymaint a hynny am gwrteisi ydi o? Fel mae gwres, neu blinder, neu boen yn symptoma o rwbath sydd yn mynd ymlaen yn ddifn yn cyrff ni, mae diolchgarwch neu ddiffyg diolchgarwch yn aml yn arwyddo rhywbeth dyfnach. Pwy ydan ni go iawn? Be sy'n digwydd yn clona ni a sut ydyn ni'n meddwl go iawn? Achos mae peidio bod yn ddiolchgar yn awgrym cry bod rhywun yn hunan ganolog. Bod y person hwnnw'n falch yn hunan ddibynnol ac yn dibrisio cymaint yr ydyn ni fel pobl yn dibynnu ar yn gilydd ac yn dibynnu ar Dduw. Ac ar y llaw arall, mae Cristion sydd wir yn ddiolchgar, a nid dim ond yn deud y diolch yna, ond yn ei deimlo fo go iawn, mae'r person hwnnw yn mynegu I ddibyniaeth o. I ddibyniaeth o ar bobl arall, I ddibyniaeth o ar y Dduw.
Mae'r person diolchgar yn ymwybodol o'i angan a'i wendid, ac ddim yn teimlo ryw reidrwydd i guddio hynny. Mae diolchgarwch yn y pen draw yn arwydd o'n gwerthfawrogiad ni o'r hyn yr ydyn ni wedi dderbyn. Meddyliwch pwy sydd fwyaf tebygol o fod yn ddiolchgar, wirioneddol ddiolchgar am waith meddygon a nyrsys. Ond nid yr rhai sydd wedi profi i hunin y gofal a'r gallu arbennig hwnnw i ddelio nhw pan oedden nhw mewn angen mawr yn sâl neu aelod o'i teulu nhw'n sâl. Ond peidiwch anghamddall di. Does na ddim byd automatig mewn diolchgarwch nagos. Hyd yn oed i'r Cristion aeddfeta, mae diolchgarwch yn rhywbeth da ni'n gorfod gweithio arno fo trwy'r ysbryd glân. Achos yn naturiol mae yna bethau mynd i godi yn bywydau ni sy'n mynd i'n llorio ni. A mae yna ddigonedd o enghreifftiau does yn y Beibl ei hun o bobl yn pledio ar Dduw am help, oherwydd i bod nhw yn teimlo eu hunin mewn lle tywyll. Felly, wrth i ni ystyried diolchgarwch hefo'n gilydd bore yma, dwi eisiau i ni droi at hanes Daniel. A dwi'n gobeithio wrth i ni wneud hynny y gwelwn ni beth sydd yn siapio diolchgarwch Daniel. A bydd hynny yn ei dro yn anogaeth i nina edrach eto ar yn bywydau ni a'r bendithion sydd yn eiddo i ni gan Dduw yn Iesu Grist, hyd yn oed yn y cyfnod cythryblus yma da ni'n byw ynddo fo. Ble mae Daniel? Yn Ffair Llewod. Ac mae can da ni'n gysylltu hefo plant ydy honno, mae'r ffaith bod llyfr Daniel yn cynnwys cyfeiriad at Ffair Llewod a ffwrnais danllyd fel ffordd i ladd pobl yn rhoi darlun eitha clir i ni nad oedd pobl Dduw mewn lle da yn y cyfnod yma o hanes. Ac yn arbennig felly os oedden nhw yn mynnu glynu at ei ffydd nhw. Wrth gwrs, cefndir llyfr Daniel ydy y geithglyd ynde, lle mae pobl Dduw yr Iddewon wedi cael eu concro gan y gelyn a'i gwlad a'i dinas nhw wedi cael eu rheibio a'r bobl wedi cael eu symud i Babylon. Filltiroedd lawer i ffwrdd o'r deml a'r lle oedd mor gysegredig iddyn nhw. Ac wrth gwrs, yn sgil hynny, mi oedden nhw'n gorfod bodoli o dan frenhinoedd gwahanol oedd â safbwyntiau tra gwahanol pan oedd hi'n dod i ffydd a chred. Ond gweitha yr amgylchiadau anodd yma i Daniel a phobl Dduw. Sylwch na nid ryw rebel uchel i gloch yn protestio yn erbyn y drefn Babilonaidd ydy Daniel. Na, gŵr diwiol a doeth ydi o trwy gydol llyfr Daniel. Mae o'n cael ei gyflwyno i ni fel dyn eithriadol o ddawnus, ac mae o mor ddawnus a dibynadwy nes bod brenhinoedd yn ei drystio fo. Hyd yn oed Mhenod 6, da ni wedi clywed darllen ohoni'n barod, mae'r brenin Dariws yn gwerthfawrogi Daniel i'r fath radda nes i fod o eisiau i wneud o yn ddirprwyd efo mewn gwirionedd, lle mae o'n rheoli i deyrnas o'i gyd. Mae hyd yn oed gwrthwynebwyr Daniel, y rhai sy'n cynllunio gael gwarad ohono fo yn methu gweld bai yno fo. Yn adnod 5 o'r darlleniad, da ni'n gweld y gwrthwynebwyr yn mynegi fel hyn, dos gynnon ni ddim gobaith dod â chyhuddiad yn erbyn y Daniel yma, oni bai yn bod ni yn dod o hyd i rywbeth sy'n gysylltiedig a chyfraith ei Dduw, medden nhw. Felly be maen nhw'n wneud ydy defnyddio ei ddiwioldeb o yn ei erbyn nhw. Ac mi allwn ni ddychmygu bod y comisiynwyr eraill y gwrthwynebwyr yma yn trio cael gwarad o Daniel wrth i bodda mae cynllun wedi gweithio yn dydi. Maen nhw wedi defnyddio gwendid y brenin, y ffaith bod o eisiau cael ei glodfori ac eisiau bod yn ben ar bawb. Maen nhw wedi i dwyllo fo i wneud cyfraith nad oedd o wir yn cytuno hi. Ac yn wahanol i lywodraethau dyddi yma sydd yn meddwl bod torri'r gyfraith yn rhywbeth mae gen nhw hawl i wneud, doedd na ddim math o ffordd i allu dadwneud deddf y Mediaid a'r Persiaid.
Dwi eisiau ni aros am chydig a chanolbwyntio ar adnod 10 o'r darlleniad y bore yma, a sylwi ar 2 beth yn benodol, wrth i ni feddwl am ymateb Daniel i'r sefyllfa erchyll yma mae o ynddi hi. A meddwl, be fysa chi a finna? Be fysa ni yn neud yn wyneb y fath sefyllfa? Panicio? Trio dianc i wlad arall o bosib lle da ni'n gorfod ystyried ydyn ni'n ufuddhau i dduw neu ufuddhau i gyfraith gwlad. Dowch i mi ddarllen adnod 10 eto o gyfieithiad Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig tro yma. Pan glywodd Daniel fod y ddogfen wedi harwyddo, aeth i'w dŷ. Yr oedd ffenestri lofft yn agor i gyfeiriad Jerusalem, ac yntau'n parhau i benlinio deirgwaith y dydd, a gweddio a thalu diolch i'w dduw yn ôl ei arfer. Ella bod yna rei ohonoch chi'n gyfarwydd ar posteri coch hynny sydd wedi dod yn eithriadol o boblogaidd dros yr 20 mlynedd dwytha. Ond mae'n debyg maen nhw'n bosteri coch gafodd eu cynhyrchu gan Lywodraeth Prydain ar gychwyn yr ail ryfel byd. A'r neges sydd ar y posteri yma ydy Keep Calm and Carry On. Maen nhw'n pobman erbyn hyn mewn siopa, mewn arfygia a pob math o bethau. Ond dyna'r math o agwedd mae Daniel yn ei ddangos yn wyneb y bygythiad yma i'w fywyd o. Mae o'n cario mlaen, i fyw, i addoli, i weddio fel mae wedi wneud erioed, gweitha'r bygythiad yr oedd o'n llwyr ymwybodol ohono fo. Ond mae'n bwysig i ni sylwi na nid bod yn styfnig mae Daniel yn fama. Dwi'n mynd i wneud be dwi wedi wneud, stwffio pawb arall. Achos mae o'n parhau i ddiolch i dduw trwy'r cyfan. A dyna dwi eisiau i ni sylwi arno fo, bod yna gysylltiad amlwg rhwng cysondeb Daniel yn gweddio a'i ddiolchgarwch o. Be mae o'n neud ydy darostwng ei hun o flaen Duw. Mae o'n penlinio ac yn gweddio deirgwaith y dydd fel mae o wastad yn ei wneud. A dwi am awgrymu wrthach chi bod y ffactor yma yn dylanwadu ar y ffaith i fod o'n gallu diolch i dduw hyd yn oed mewn argyfwng. Mae Daniel yn gyson yn gweddio, yn troi at dduw mewn gweddi, sy'n golygu fod o'n rhannu popeth hefo'i dduw. Y drwg a'r da, y llwyddiannau a'r llanast. Ac oherwydd i fod o'n gweddio, yn diolch i'r arglwydd ac yn ei foli fo'n gyson, mi oedd o yn llawer mwy tebygol o weld y byd a'i fywyd o mewn ffordd arbennig, trwy lygaid ffydd. A thrwy hynny, weld Duw ar waith yn gyson yn y byd ac yn ei fywyd o. Taswn i rwan yn mynd am dro fyny ffordd Gogor, heibio Llynaled ac am fynydd Hiraethog. A taswn i'n clywed sŵn deryn, mi fyswn i'n debygol o ddeud, sŵn deryn ydy hwnnw. Dwi'n nabod adar, dwi'n gyfarwydd a'r cynefin yna i allu deud y gwahaniaeth. Ond petai na ffarmwr sydd yn ffarmio'r tir hwnnw, neu rhywun sydd yn cerdded yna'n gyson yn dod, dwi'n siŵr y bysa nhw'n gallu deud pa dderyn ydi o. Mi fysa nhw hyd yn oed yn gallu sylwi ar y bywyd gwyllt mewn ffordd na fyswn ni byth yn ei wneud, achos maen nhw wedi arfer gwneud hynny. Felly oedd hi i Daniel ynde. Gan i fod o'n adnabod i arglwydd ac wedi profi o'i ddaioni fo trwy i fywyd, mi oedd o'n gallu diolch i'r arglwydd hwnnw i fod o mewn peryg difrifol. Mi oedd o'n hyderus bod yr arglwydd ddim wedi atal i gariad tuag ato fo. Tybed sut ydyn ni yn meddwl am yr arglwydd? Ac os gynnon ni batrwm cyson o weddio neu darllen y Beibl? Wel, wrth gwrs, dydy gweddio deirgwaith ddim yn orfodol, ond pam ddim gwneud hynny? Neu, tybed ydy gweddi yn fwy tebygol o fod yn rhyw fath o last resort yn bywydau ni os da ni'n bod yn onast. Da ni'n gweddio lot pan mae yna argyfwng, ond dydy o ddim yn rhythm rheolaidd yn bywydau ni.
Cofiwch, pa mae Iesu Grist yn y Testament Newydd yn dysgu ddisgyblion sut mae gweddio, mae o yn sôn am y tad nefol sydd yn caru ni. Ac felly bod gweddi yn rhyw fath o sgwrs, os liciwch chi, rhwng plant annwyl a'i tad nefol. Rhai sydd wedi dod yn blant annwyl oherwydd i bod nhw wedi rhoi ffydd yn y mab annwyl Iesu Grist. Ac fel mae y cyfnod dwytha wedi dangos i ni bod cael eich gorfodi mewn i swigan i fybl Covid hefo pobl yn gwneud i chi gwerthfawrogi nhw fwy fyth. Mae ymwneud cyson Daniel hefo'i arglwydd yn golygu i fod o'n gallu diolch i'r arglwydd hyd yn oed mewn trybini. Dyna di'r peth cynta. Yn ail, mae Daniel yn gallu diolch hyd yn oed wrth wybod beth sydd o'i flaen oherwydd i fod o'n cofio pwy ydy'r Duw y mae o'n gweddio iddo fo. Os ych chi sylwi yn adnod 10 bod Daniel yn pwyntio tuag at Jerusalem wrth iddo fo fod yn gweddio a ffenestri i lofto ar agor. Wan eto, do'n na ddim gofyn iddo fo wneud hynny, do's na nunlla yng nghyfraith Duw yn yr Hen Testament yn deud bod yn rhaid cyfeirio at Jerusalem i weddio. Nag oes, dwi'n gwybod bod yna grefyddau eraill yn gwneud hynny, ond ydy Iddewon na Christnogion ddim yn gorfod cyfeirio i le penodol. Na, Daniel sydd yn dewis gwneud hyn. A hynny siŵr o fod mwyn atgoffa'i hun o'i wreiddia fo fel Iddew. Atgoffa'i hun o'r Duw sydd yn cadw'i air. Y Duw sydd yn cadw i gyfamod a'i bobl, yr un sydd wedi dangos i rym a'i bresenoldeb yn hanes Israel trwy y deml ac arch y cyfamod yn Jerusalem. Mae o trwy hynny yn cael ei atgoffa pwy yn union y mae o'n siarad efo fo. Y Duw yma sydd yn gwneud addewidion ac wedi achub i bobl dro ar ôl tro. Ac mae hanes cenedl Israel yn dangos hyd yn oed i ni heddiw mor ffyddlon ydy'r arglwydd Dduw wedi bod tuag at i bobl lle maen nhw wedi gallu bod yn drybeilig o anffyddlon. Wn i ddim beth sydd yn help i chi atgoffa'ch hun o wirioneddau pwysig y Beibl. Dwi'n gwybod bod yna rei pobl hefo darnaw emyna ar bapur, allan i Beibla neu yn ei llyfrau emyna. Eraill yn cofio darluniau penodol o bregethau allan. I fi, be fys i'n ei wneud o pan ges i Feibl fel Cristion ifanc, mi o'n i'n tanlinellu adnodau lle oedd na rhywbeth oedd yr ysbryd glân wedi ddangos yn amlwg i mi, rhywbeth o fawredd Duw neu o gariad hyfryd Duw tuag ata fi yn Iesu Grist. Ac mi oedd hynny'n yn atgoffa fi pwy oedd Duw ac yn atgoffa fi o sut oedd Duw trwy'r ysbryd glân wedi mrocio fi lawar gwaith yn fy mywyd. Wrth gwrs, mi ath i bach o draffarth yn y diwedd achos o'n i'n teimlo fel bod fi isio tanlinellu rhan fwyaf o'r Beibl, ond ta waith am hynny. Mae yna ffyrdd yn does i ni atgoffa'n hunin o fawredd Duw o'i ras a'i gariad o tuag ata ni yn Iesu Grist. Ac wrth gwrs, i ni fel Cristnogion, fel eglwysi, mae gennym ni orchymyn Iesu Grist i hun yn does, i ni i gofio fo trwy arwyddion corfforol y bara a'r gwyn, wrth i ni gymuno hefo'n gilydd. Yr un peth da ni'n dyheu i gael gwneud pan fyddwn ni yn ôl yn addoli hefo'n gilydd yn y cnawd. Y cymyn ydy ffordd mae Iesu Grist wedi rhoi i ni, i gael yn atgoffa i fod o wedi bod yn fodlon marw mwyn i ni bechaduriaid gael maddeuant. I ni gael yn atgoffa o fawredd cariad Duw drosto ni, bod o wedi mynd i reitha o anfon i fab i'r groes yn lle ni. A pan fyddwn ni'n cael yn atgoffa o hynny, da ni'n sylweddoli fydd na byth gyfnod lle nad os gynnon ni reswm i ddiolch iddo fo am roi bywyd tragwyddol i ni trwy ffydd yn Iesu Grist a nina yn heiddi dim. Does am angen i mi ddeud nag oes. Be oedd diwedd yr hanes am Daniel yn ffair llewod. Dwi eisiau diolch i Bryn am darlleniad mor hir, ond mi nes i yn benodol stopio
ar adnod 17, achos mae yna rhyw fath o cliffhanger yn adnod 17 yn does. Mae gŵr Duw wedi cael ei farnu a'i gosbi. Mae'r awdurdoda wedi selio carreg i wneud yn siŵr nad oes na ddim byd arall yn gallu digwydd i ddrysu cynlluniau nhw. Swnio'n gyfarwydd? Selio carreg. Yn Iesu Grist, mae gynnon ni un gafodd ei gosbi nad oedd o'n heiddi hynny. Yn Iesu Grist, mae gynnon ni frenin ddaeth yn dlawd mwyn i bob un sy'n credu yno fo fod yn gyfoethog trwy i dlodi o. A thrwy atgyfodiad Iesu Grist, mae o wedi profi nad ydy hyd yn oed marwolaeth yn gallu diddymu'r cyfoeth yna o fendithion sydd yn eiddo i bawb sydd wedi ymddiried yn Iesu Grist ei hun. Ym mhennod gyntaf i lythyr at yr Effesiaid, mae'r apostol Paul yn rhestru yr hyn sydd yn wir am bob un Cristion, waith be ydy sefyllfa nhw, oherwydd be mae Duw wedi wneud yn Iesu Grist. Wrth i ni feddwl am yn bywyda ni'n hunin, wrth i ni feddwl am yn diolchgarwch y bore yma, gai orffan hefo'r adnod yma o bennod gyntaf Paul at yr Effesiaid. Clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Mae o wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n y byd nefol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Pob bendith ysbrydol sy'n y byd nefol yn eiddo i ni, oherwydd yn bod ni yn eiddo i Iesu Grist. Dwi'n ymwybodol i bod ti'n anodd ar nifer ohonoch chi sydd yn gwrando bore yma. A'ch bod chi allan gofidio am deulu, am ffrindiau, am gydnabod. Does o neb ohono ni yn gwybod sut mae'r flwyddyn yma hyd yn oed yn mynd i droi allan nag oes. Ond, os da ni wedi credu yn Iesu Grist, mae yna wastad resyma dirifedi i ni ddiolch i Dduw hyd yn oed heddiw. Ac os da chi'n stryglo i ddiolch, dudwch hynny wrth Iesu Grist, ewch ato fo, ymddiriedwch yno fo, a derbyniwch o'i gariad o. Derbyniwch o nerth yr ysbryd glân, fydd yn gymorth i chi i ddiolch mor anodd mae hynny'n teimlo ar hyn o bryd. Fel rhan o'n ymatab ni i'r hyn da ni wedi glywed y bore yma, da ni am gael cyfle i weddio yn bersonol rwan. Ac i gyd fynd hefo'r thema, dwi am eich annog chi feddwl am bethau penodol y gallwch chi ddiolch i Dduw amdanyn nhw y bore yma. Un o'r bendithion ysbrydol na yng Nghrist. Rhyw ddaioni neilltuol mae Duw wedi ddangos i chi yn ddiweddar. Mi fydd na y gerddoriaeth gefndirol, ac yna wedi'r gerddoriaeth ddod i ben, mi na i yn arwain ni i gyd weddio gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd cyn i ni symud at yr emyn ola. Felly dowch i ni weddio yn diolchgarwch i Dduw.
Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, diolch i chi gyd am ymuno hefo fi bore yma. Gobeithiwch bod chi wedi cael bendith o'n gwasanaeth ni, a cofiwch bod yna gyfle i ni gael sgwrs bach ar Zoom ar ddiwedd y gwasanaeth yma. Ond da ni am orffan rwan yn canu neu'n gwrando ar emyn rhif 327 Caneuon Ffydd. Emyn sydd yn moli Iesu Grist am pwy ydi o a be mae o di wneud. Brawd anwyl sy'n ein cofio ydy ail bennill mewn oriau cyfyn caeth, brawd llawn o gydymdeimlad, ni chlywyd am ei fath, brawd cadarn yn y frwydr, fe geidw i frodyr gwan, yn dirion dan ei adain, fe ddaw ar llesg i'r lan.